У Доме здравя у Вербаше потераз скоро 17 тисячи гражданє прияли вакцину процив ковиду-19 и зоз таку статистику Вербас ше нашол медзи 45 општинами у Сербиї у хторих вакцинована вецей як трецина полнолїтних жительох. У остатнїх дньох вакциновани коло 700 людзе дньово, та прето отворени ище єден мобилни пункт за имунизацию у шатру опрез Вербаского дома здравя. Тераз масовно вакцинация идзе, людзе приходза, на располаганю им шицки штири вакцини, значи, хтору год пожадаю можу добиц, чи то була кинеска, чи була Pfizer вакцина, гей, чи була руска Спутнїк вакцина, та, лєбо AstraZeneca. Под час швета розпорядок вакцинованя у Доме здравя у Вербаше будзе пременєни. Вельки пияток ше нє будзе робиц и собота за швета, нєго ше будзе робиц пондзелок, вуторок и стреда. Наставляме, зоз тим би зме закончели, у ствари барем тот део тераз цо бул таки баш ударни. Фаховци гваря же таке одволанє гражданох за имунизацию у велькей мири звекшує шанси за посцигованє колективного имунитету. Jer se smatra da ako je Кед число вакцинованих и людзох хтори прелєжали ковид-19 представя 60-70 одсто жительства, то добри знак же придзе послабеня епидемиї. Тото ше помали случує и при нас. Важне нам же уж давно нємаме звекшанє числа нових заражених, же помали опадує число хорих и же у ковид амбуланти єст вецей контролни як перши препатрунки. То нам гутори же ше успишно вибориме зоз шицким, лєм дакус длужей тирва як цо зме обчековали. Predvideti. У тиму за вакцинацию Дома здравя у Вербаше уж штири мешаци поряднє ше окончує и теренска имунизация нєрухомих особох. И потераз вецей як 400 гражданє зоз шицких седем населєних местох општини вакциновани у своїм обисцу.